Salut les amis, comment allez-vous? Dans cette vidéo, nous allons apprendre à former des syllabes, des mots et des phrases avec le son F, okay, avec la lettre F. In this video, we are going to form syllables, words and sentences with F. If this is the first time you are watching our video, you are watching Olive Academy, and the lesson we are going through is Fondement de la compréhension en lecture 1, Foundation to Reading Comprehension 1, Chapitre 2, les syllabes. So this is the chapter 2 of the lesson. So if you have not yet watched the previous one, you can get the link to those previous videos in the description. And also make sure you subscribe, click on thumb up, click on the bell so that you can receive the next lesson. Allons à la leçon du jour. Let's move on to today's lesson. F plus voyelle. F. Le son de F est F. F. That is the sound of F. Répétez après moi. Repeat after me. F. A. Fa. F, E, feu, F, I, fi, F, O, faux, F, ui, fu, F, E, fait, F, est, fait, F, est, fait, fa, feu, fi, faux, fut, fait, fait, fait. Vous avez bien suivi? Passons au test du jour. Have you followed well? Let's move on to today's test. Lisons. Let us read. Mentionnez la syllabe quand elle apparaît. Prêt? Merci, continuons. Apprenons à lire. Let us learn to read. Lisez après moi. La fête, la fée, la rafale, la folie, la famine, la file, la sofa, la fêlure, la formule, la fumée, la rafale, la forêt. Ama est affamé. Ama est affamé. Elle fête la fête. René a vu le film. Fatal est affalé sur le sofa. Fatal est affalé sur le sofa. Ali a lu la formule. Now you realize that when you were here, I said Ama est affamé. Est affamé. So this is what we call liaison. You read this one and this word together. So, est affamé. So you must do what you call liaison. Tu dois faire la liaison. Est affamé. That is the correct way of reading. Now, this one too, we have Fatal est affalé. Fatal est affalé. So you read the same thing over here. We did it the same way. Est affalé. Merci, nous sommes à la fin de cette leçon. Rendez-vous à la prochaine fois.